Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum alaikunna warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran liman qala azza min qail fi kitabihil mubin. Wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fatirus samawati wal ardi, ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa minal an'ami azwaja. Al-ayah. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yakunu fihi muhtassa. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi shara bisyafa'atil uzma muhtassa. Shalawatullah wa salamuhu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin al-mab'usi rahmatan lil alamin, al-qail wa huwa shadiqul masduq: Ya ma'syarasy syabab, man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj, fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji, wa man lam yastati' fa alaihi bisawm, fa innahu lahu wija. Wa ala alihi wa ashabihi wa atba'ihi min yaumina hadza ila yaumiddin, amma ba'd. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, sadhâjâna para undangan Jam'iyatul Hadrah sè dhân kaulâ amolja'aghi, wa nakhussu bidzikri, dâ' sadhâjâna para masyayikh, para alim ulama, ghuru ngajhi, tokoh masyarakat, tokoh agama, langkong-langkong akhina fillah, kènto sakanca'an bâdâ pondhuk, Profesor Umam, juga sadhâjâna para masyayikh, alladzina la nadzkuru faridan wahida, walakinnani la nanqusu fi ta'zimikum wa ihtiramikum. Wa nakhussu bil akhas sahibul hajah, Bapak Kampong, Bapak Azizah, Lè' Abdurrahman, Abdurrahman. Sakeluarga sè bhâdhân kaulâ ngèstowaghi, aparatur pamarènta, Raisul Qaryah, Bapak Kepala Desa beserta jajarannya yang kami hormati. Ngèrèng langkong dhimèn sami-sami asokkor ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ka'dimma bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâna, otamana para masyayikh, para alim ulama, ampon èparèngè sehat wal afiyah, zahir batin, jasmani sareng rohani, sehingga bisa ikraman wa ta'ziman dâ' undangan Bapak Kampong sakeluarga sareng Lè' Abdurrahman kènto dalam rangka nèka salametan walimatil arus. Dâri ka'ènto maksudul a'zam, maksud sè molja dâri sahibul hajah parlona ngatorè kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna, otamana para masyayikh, èngghi ka'ènto ngemmès sabaraka du'ana kaangghuy kamantan sè duwâ' kènto sè pon lastarè akad, semoga akad nikah kènto asarengnga ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi judhu bâris fid dini wad dunya wal akhirah, mangarèngè rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, èparèngnga pottra sè saleh sareng saleh. Amin, Allahumma amin. Salawat bân salam atorraghi dâ' baginda Sayyidinal Wujud Muhammadir Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa khususan salawat sareng salam samoga alopa padâ kamantan sè duwâ' omoman kita bersama, sè nomer tello', alhamdulillah, sahibul hajah Pak Kampong sakeluarga Lè' Abdurrahman kènto ampon èpacokop samporna, nerrossaghi kawâjibhân makabin pottrana, sehingga bisa ngatorè dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâna, otamana para masyayikh, para alim ulama, para seppo. Samoga nèka dâ' sahibul hajah dhâddhi amal ibadah, bisa èpangghi fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Para hadirin sadhâjâ sè molja, dhân kaulâ maklumat langkong dhimèn dâ' panjhennengngan sadhâjâ, dhân kaulâ ta' pernah konjhângan ka'ènto, coma è bârâ'na bân è perumahan di laona sakalèyan, èngghi. Ka'ènto, èngghi. Dhâddhi ka'ènto tor-mator, ponapa sajjhâm, ponapa nèng 10 mennit, ponapa satengnga jhâm, nèka. Nèka mon pas nèka nya'-bânnya' ghâllu mon rèng bersalam pas bânnè abit, pon pas. Bânnè amin pas obâ abit. Abit, abit, ta' nyaman ghâllu, Pak. Dâ'-pandâ' ghâllu can tuan rumah. Kocor dâ' bu jellè, ko. Dâ' mandâ' ghâllu maceng ghi. Nya'-bânnya' ghâllu. Dhâddhi kala' nga-tengnga saos ghi. Jhâ' nya'-bânnya' kala' nga-tengnga ghi. Palèng cè' abit la pon satengnga jhâm. Abit ghâllu la nèka. Sanèka samoghâ nèka khususnya dâ' kamantan sè duwâ' nèka omongan kita bersama dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Amin. Allahumma amin. Para hadirin sadhâjâ sè molja, kaulâ diawali tausiyah dâ' kamantan sè anyar nèka omongan kita bersama, ghi. Orèng akabin ka'dinto kaangghuy mendapat mengarungi rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, nèka luruskan niat kadhâ'. Karena mon Imam Syafi'i yang mengesahkan nantowaghi assana ibadah nèka niat. Tapè mon Imam Hanafi, Imam Maliki nèka sampornana. Ibadah nèka niat, nèka ta' niat essa. Imam Hanafi sanèka. Nèka sè èyèrèng Imam Hanafi Kanjeng Nabi bilâ pon awudu, bhâjângnga dhuhur, wudu bhâjângnga dhuhur, ngala' wudu bhâjângnga dhuhur, langsung dâpa' Allahu Akbar, terros usalli pon. Imam Hanafi. Tapè mon Imam Syafi'i nèka kodhu niat napa polè urusan besar nèka. Nèka ghi, napa perkawinan kodhu kamantan sè anyar nèka niat luruskan kadhâ'. Ngghi. Coma mon bâta niat nèka satengnga jhâm ta' marè pon kala' ko'-poko' wi, Pak. Dâremma, pertama, niat nyarè ridhâna Allah, ngghi. Nomer dua, ngèrèng lampana Ghustè Rasul, ngghi. Nabi Yahya anèka akabin terro ngèrèng lampana Ghustè Rasul, ngghi. Kèng coma ta' apolong, iyâ ta' apolong, ta' andi' ana'. Kèng bânnè iyâ, iyâ, napa, demmanganna otabâ ta' anè, Pak. Ngghi, anèka akabin, coma kèng ta' apolong, terro ngolèya ngèrèng lampana Ghustè Rasul. Nèka, ngghi. Nabi Isa akan toron ka kanto akan akabina, amonakaha sampè' andi' pottra. Tello', niyaddhâ nèka, ngghi, terro nambâ'âna ghânjhârânna ibâdâ. Saraka'at bisa 70 raka'at, ngghi. Pon. Sè nomer empa', terro nambâ'âna pangabhâktè dâ' ka orèng seppo duwâ'. Nèka nomer lèma', napa terro karaksa'a dâri ma'siyat, mon pon akabin pas ta' lè-tolèyan polè. Mon pon andi' binè napa polè duwâ' ghi' lè-tolèyan. Kèbâ ka compo', kaulâ andi' laddhing sè bâk tajem sonnat polè ambu, Pak. Nèka maksod malè ta' lè-tolèyan pon. Luruskan niat kadhâ', ghi. Niyaddhâ nèka jhâ' pas ghun coma niyat. Kasor intèk malolo sè peddhâng, mama. Ghun katèdungan sè peddhâng mon ka'anto sè èkaniyat. Nèka katèdungan sè peddhâng, hidup nèka akan kaco. Akan kecewa kamantan anyar nèka. Mon ka'anto niyaddhâ, anapa? Buktèna. Napa buktèna? Bâdâ rèng kanto. Pon marè akabin, entar ka bâli, pas ngoca' taon madu bâdâ. Mè' bâdâ rèng ngoca' taon madu. Mè' laèn mon rèng demmangan nèka, mè' taon madu iko. Bâdâ sobung sè bâdâ bulan madu. Kawali songo bulan madu, ollè sabulân pon du-ngadudu. Jhâ' neng-enneng, Cong, marè lè sabulân, Cong, iko. Kala' landu' jâ dagang pentol lan-jhâlân, lè sè mèca'è mara mèca'è jhâ' togu katèdungan jâ. Adhu, ma' ta' nyaman rèya. Nèka niyat. Dhâddhi, ollè sabulân pon du-ngadudu, mon ju'-toju' malolo ta' ngresseng bâjâna jâ, Cong, iko. Nèka kan ka sabulân coma. Senneng nèka sabulân, marè sabulân pon berrâ', tapè orèng Indonesia. Mon bânnè rèng Indonesia mangkèn bisa saomorra madu. Bertahun-tahun madu bisa rèng kamma? Orèng Mekka. Mon rèng Mekka nèka kabin, ta' padâ rèng compo' kanto, larang, Pak. Dhigghâl padâna bân sapè. Règhâna 15 juta, ètabâr 14,5, ta' èbâghi. Ta' èbâghi. Nè tabâr-manabâr mas kabin nèka, Pak. Mon è Mekka. Mas kabinna rèng Mekka, ghi, anèka èdhâ'âr saomorra, motorra bâdâ, romana bâdâ, panglakona rèng kacè ghulâ nèka dhâddhi panglakona rèng majikan Mekka, orèng Tanggara, nèka orèng compo' dhâddhi panglako dâpor. Marè lakona tèdung, mon nèka bisa madu, Pak. Lakona napa? Ghun ngater majikan dâ' ka masjid, asalat bân bâkto, sè rèng demmangan nèka ta' pernah ngatamè Qur'an, pas ghâghâr maca Al-Qur'an, noro' ngatamaghi kèya. Bisa mon kanto madu. Tapè mon rèng compo' kanto jhâ' du-maduwân mara, Cong, la. Kala' bècan la, Cong, ngèngon kanto. Nèka nyamana taon, bisa taon madu. Nèka mon è Mekka. Ètabâr règhâna nèka misal sa M setengah. Ètabâr, ta' dâpa', ta' èbâghi, ten. Makè ta' nga' nèka kor jhâ' dâ-modâ ghâllu, Pa'. Bârâmpa mas kabinna? 55 èko. Pendhânan 55. Nèka èpakabin, hi? Èpakabin lè 4 bulân lahir, kan cè' modâna rè, Pa'. Lè 4 bulân la lahir, terros bân akikah mola ngarè. Kan modâ ghâllu. Jhâ' dâ bârâmpa mas kabinna? Saparakat alat salat èko, ghun. Modâ ghâllu. Makè ta' padâ bân rèng Mekka, kor jhâ' ra-sara ghi. Ma lahir rèng seppo binè' 8 bulân, 9 bulân, ngoddhi sampèyan padhâ'ârna berri'in bâto 3 kilo, coba. Pas 9 bulân, nyaman apa sampun? Nèka 9 bulân bilâ lahir pernah sakabbhi, Ka'. Mon sè ngalahèrraghi dâ' iyâ, Lè'. Can jhâ' pasabbhâr, Lè', jhâ' kajâ, Lè'. Yâ pernah sakabbhi, Ka'. Èko adâ' macan sè lakè'. Dinah pasabbhâr rèng terro andi' ana' ngajhi jhâ', Lè'. Èko sè lakè' ko-roko'an ngabi' tello pak. Nyaman dhibi', kan? Bilâ lahir binè', mas kabin pas 55. Adhu, modâ ghâllu, yâ. Makè ta' nga' nèka. Kor jhâ' dâ-modâ, mala neng ka'anto aghâma kowat, pesantren bânnya', kala ka rèng sè tadâ' pesantrenna. Indonesia ka'amma, è Papua. Papua nèka coba parèksanè sampèyan. Ghulâ andi' kanca Papua, dâ' remma. Mon è compo' ghi mas kabin tabâr-manabâr 155 juta. 150 juta, palèng sakonè' 100 juta. Bâdâ kanto 150 juta. Ta' kèra bâdâ, jhâ' nyarè laèn ko' mon 150. Kan èngghi, nèka 150 juta rèng Papua, Islamma ta' kowat, Pa'. Marè nèka ghun maso'a ka katèdungan, kancèng labângnga, maso'a bâdâ polè tabâr-manabâr bârâmpa 50 juta. Ètabâr, tabâr, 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 dhâddhi saghâmi' nèka maso'a ka kamar ghi' saghâmi' juta. Mon kanto 55. Anèka, Pa'. Nèka kan pas kala ka rèng Papua. Nèka nomer sèttong, luruskan niat kadâ'. Pon. Lè 5 mennit. Oh, 10 mennit, Pa'. Ta' mon ta' karè 5 mennit lah. Kita betaring akabin. Pon, nomer dua, mendapat sakinah mawaddah warahmah, mengarungi rumah tangga nèka, ka'anto kaulâ awasiat dâ' ka kamantan sè anyar nèka, mengarungi rumah tangga sakinah mawaddah warahmah, anèka can dhâbuna Kanjeng Nabi tello' macem. Nomer sèttong, mon terro sakinah mawaddah warahmah, sèttong coba panjhennengnganna pon, al-ihsan fil kalam. Nè nomer sèttong. Harus baik suami istri mon abu-dhâbu. Pamapan, Lè'? Napa, Ka'? Nyaman. Marè pon. Kor jhâ' ta' santa', Pa'. Jhâ' nèdhâ rèng Bâlândhâ. Jhâ' rèngan lakon tokang arè', Pa, Papaè, kowa sih. Mi apa, Mi? Apa, Ma? Mamaè, kowa. Entar dâ', Mama, molonga cabbhi, kowa. Kan ta' patè lebur, Pa'. Nèko mon rèng Bâlândhâ, essa'an rajâ, pèssèna bânnya', mon kanto essa'an rajâ Bâlândhâ, nèssèn kan bhâko. La ka'anto nomer sèttong, al-ihsan fil kalam, mon bisa abhâsa. Orèng mon abhâsa, tadâ' ta' nemmo bahan ghâbâyâ atokar. Coba pon abhâsa sampèyan pamapan, dâpa' compo' sè ta' abhâsa-bhâsa ghi. Kamma mèn, Lè', nèka ghulâ, Ka', lebur. Nèka, Ka'. Mon abhâsa coba pas atokar abhâsa, ta' lebur. Coba pas ngoca', "Jhârèngan ma' rè' padâ sampèyan, Lè'." Pas èdudi, "Èngghi, Ka', lèsan sampèyan, Ka'," èko. Masa atokar, matan bân blengar, colon bân pas kalabos, rè tokar, nya. Mon bâ ngangghuy bhâsa-bhâsa ta' nemmo bahan ghâbây tokar. Dhâddhi pamapan, sabâb lèsan nèka al-lisan jirmuha shaghir wa jurmuha azim. Jâgâ sampèyan. Lèsan nèka potonganna kecil mungkin, akibatnya besar. Mon ta' parcajâ, coba sampèyan ghi' ta' aroko' ghu-lagghu, entar ka lorong. Bâdâ orèng è lorong nompa' sepèda pas koca'èn, "Mon ta' lagghu merrè lèma'an lèma'." Nèka lèsan lagi. Dhâddhi al-lisan nèka jirmuha shaghir wa jurmuha azim. Dhâddhi kodhu amèsem, at-tabassum shadaqatun, rèng lakè' binè' padâ amèsem saè. Kamma, Lè', nèka ghulâ, Ka'? Lebur, ghi. Nga' kanto. Dhâddhi kodhu bagus, ta' nemmo bahan mon orèng nèka abhâsa. Nèka sèttong èsabâ' adâ' bân Kanjeng Nabi, sabâb mon sala nèka bhâi. nèka sala, padâ bân sè bâbân bujel akibat rajâ, Pak. Nè'-kènè' bâbân bujel merrè sè ta' halal, ompamana. Zaniyatun wahidatun tuhbitu amala sab'ina sanah. Nèka, Pak. Sapa merrè sakalèyan sè nè'-kènè' bâbân bujel sè bânnè halal, ghi. Nèka 70 amal sampèyan èkosot. Pa bâdâ marè pidato nga' nèka, pan ro' bunte' ka kèyaè. Bâh, apa ro' bunte', bâh? Duh, berrâ' abdhina kèyaè kowa. Dâremma? Maos panjhennengngan dhâbu nga' kèto amal kè mah 70 taon lobâr, abdhina ghi' samangkèn para' 70 ampon padâ sakalè, ka. Kan pas naraka kènto kowa. Bâh, pas sèttong noro', "Bân apa? Dhu, abdhina polè kèyaè kowa. Bârâmpa kalè bân ta' temmo kalèna kowa." Ai, bânnè dâ' iyâ, Cong, kowa. Bânnè dâ' iyâ, bâ'na kor pas ambu, jhâ' bâli polè, nèka, can, nèka. Wa maghfiratuka, wa maghfiratullah, pangaporana Allah awsa'u min dzunubi. Lebbi luas tèmbhâng bân dusana bâ'na. Bân kor jhâ' bâli polè, iyâ mon èghân-langghân bân èpeppo kèya, Pak, tèngghi bân. Nèka, dhi' sala sakalèyan todus sè dina, du kalè tello kalè èpathok. Nèka, mon li-bâliyân yâ marè, marè pas. Sapora ka Allah marè. Nèka, ghi. Nah, kanto. Bân bujel bân lèsan nèka bâjâ cè' burru'an. Rèng binè' ngoca' ka sè lakè'. Ngoca' ka sè lakè' nèka pas, "Ma ra'aitu minka khairan, Ka'. Bâ'na ta' pernah ghâbây kabhaikan ka engko', Ka', sakalè, Ka'. Illa ahbatallahu sab'ina amalaha sab'ina sanah." 70 rèng binè', 70 taon èkosot amalla. Wa in kana tasuma bin nahar, wa taqumu bil lail. Sanajjhân apasa bân-abân, lem-malem atangè, tadâ' amal ghun ngoca', "Bâ'na, Ka', ta' pernah mabhunga engko'." Sobung amal. Nèka colo' lèsan, ghi. La dhâddhi kodhu mapan abu-dhâbu ma'lè ta' atokaran. Sabâb mangkèn nèka bânnya' orèng atokaran dâri pusat sampè' ka dhemmangan nèka gara-gara HP. HP bânnya' atokar. Rèng binè' nèka cerdas, Pak. Tenga'. Bânnè ta' tao rèng binè' nèka, jhâ' dhika oma ta' tao. Polana bâdâ nèka. Bânnè ta' tao rèng binè' cerdas, rèng binè' sampèyan. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi. Dan rèng binè' nèka kanca ghulâ dhâghâng padi, Pak. Adhâghâng padi, ghi, pas ètolès amonyè HP-na, pas ètolèsèn, "Gudang pembeli gabah." Iku masih, ya. Bânnè pembeli gabah nèka, Pak. Nyamaè bân sè binè', "Gudang pembeli gabah." Jhâ', Pak, nyoba apa tèngghi nèka? Gudang pembeli gabah iku, Pak. Marè sanèka amonyè, amonyè ghilâ. "Sapa, Dek?" "Gudang pembeli gabah iku." Kala', "Alhamdulillah, bahaya iku." Kan sè lakè', "Bahaya, salamet ko' iku, sapa?" Bânnè ta' tao nèka. Gudang pembeli gabah iku, Pak. Ongghuna bânnè. Ban serpen ya. Akhirnya nèka, Pak. Sabâ', "Huh, salamet, ta' temmo iku." Marè sanèka, nèka rèng mangkèn. Marè sanèka nèka pas, nèka sè lakè' senneng ngènom kopi sè towa aroko' Dji Sam Soe. Marè bhâjâng sobbhu senneng aroko' sè, na Dji Sam Soe bân bidhâng sè towa. Marè sanèka pas ètolès bân sè binè' sèttong bobo' asli, bobo' campor jai, sè nomer tello' gulaku. Tolès kassa'. Nomer empa', gula prajegan. La masa ghâbây dhibi', Pak. Sè nyama gulaku bânnè YCN ghulâ. YCN bujâ alos, Pak. Bânnè bujâ alos. Aghâbây bidhâng pas towa, ngala' rokan arokan bilâ ènom nèka. Ènom nèka pas accèn. Huh. Pas accèn bânnè ghulâ. Oh, palang marèn. Kemala? Ya, bân, na, bân. Ayo, uja kok lè racon, bân, bân, kok. Neng-enneng sè binè', "Iyâ, iku padâ. Ma' nyaman tolèsan gula rè, gulaku ma' èssèn bujâ rè. Padâ bân HP, iku. Atolès gudang pembeli gabah padâ, iku." Ghâr neng-enneng sè lakè', Pak. Anèka tolès la sè èssèn ta' padâ bân tolès la. Temmo sampèyan tolèsan nga' nèka, Pak. Anèka canggina orèng binè'. Bânnè ta' tao. Mon terro aman, jhâ' nga' nèka pon rang-terrang bhâi sanèka. Mon terro ta' nyopè'na tatangghâ, jhâ'. Anèka ètemmo bânnè kacerdasa orèng binè'. Dhâddhi nyamana gulaku èssèna bujâ, bilâ temmo nèka pas èsarap ngabân sè binè', iyâ, bân lang-la' kajâina bân laè kowa. Neng-enneng pas, pampon, katerro onèng kaulâ. Aghellâng har-bahar, aodhengngan, apèsa'an, buh angko. Sè nyamana nèka songot èpèles, èghighirин bân sè binè' akarondhâng songodhâ pas, Pak. Anèka orèng binè', coba nyoba, biyan. Akarondhâng songodhâ pas, Pak, la pola. Anèka rèng binè' kan mangkèn bânnya' rèng tapeggâ, bânnya' rèng mengngè, gara-gara sè binè' anjing gila, Pak. Nèka para hadirin sadhâjâ molja pon. Nèka kita ta' bânta, nèka pon saparapat jam nèka. Pak, nomer dua, nèka mon terro sakinah mawaddah warahmah, ghi. Karana Sakinah mawaddah warahmah nèka macem-macem duwâ', Pak. Sakinah mawaddah warahmah nèka bâdâ sè zahiran, bâdâ sè batinan. Karè mèlè sampèyan. Bâdâ zahir batin. Conto, bâdâ sakinah mawaddah warahmah nèka, Pak, ghi. Anèka coma ghun zahir sakinah, batinna ta' sakinah, ta' nyaman. Bâdâ nèka zahir ta' sakinah, kèng batinna sakinah, nyaman. Sè palèng nyaman zahir batin sakinah mawaddah warahmah. Conto, zahir sakinah, batin enten, orèng sè tobâna kaca dân kaulâ. Nèka, dâri terro dhâddhi rèng towa sè binè', Pak. 3 taon ta' andi' ana'. Biyasa nompa' sepèda bhâreng, èghunjing bhâreng, enga' sè rokon. Padahal neng è kamar-kamarna alaèn tèdung. Tèdung nèka alaèn. Kèng mattowa ta' curiga, jhâlân bhâreng jhâreng ta'. Neng è lem roma, adhâ'âr ngakan SMS nèka, Pak. Laèn pangkèng SMS nèka sakinah zahir. Nah, "Saya ingin makan." Jawaban sè binè', "Makan apa?" Anèka neng è lem roma. Nèka batin ta' sakinah. "Maka mau makan apa?" Kabâlâ apa sini? Ta' campo, bilâ kalowar ghunjingan. 7 taon ta' andi' ana', Bing, bân ma' ta' andi' ana' tora, Bing, dâ' remma, Bing. Jhâ' ta' li-ghuli sakalè, Pak, bân kaka'è kowa. Anèka. Ma' ghellem andi' ana', nèka, ta' andi' ana', pagghun ahèrra, ghâghâr teptep apèsa, langsung abâli ka ban serep nèka, Pak. Nèka terro dhâddhi rèng towa sè binè' èjâ-kajâ 7 taon. Nèka. Nèka nyaman sakinah zahir. Bâdâ sakinah batin, zahir atokar, kèng batinna saè kajâ ghulâ hajji rèng tamanan. Santrè bâr-bâringin. Entar kassa' ghulâ, sè lakè' apolo' tèdung neng-enneng è dâpor. Anapa? Sè binè' andi' jin, andi' kacapo' jin. Sè lakè' ècoco malolo, Pak. Bânnè dongèng nè ongghuwân, ècoco malolo. Buru sè lakè' malolo, Pak. Nèka sakinah batin, geng, Pak. Ollè bârâmpa sanèka, ghulâ èyonjhâng walimatil aqiqah. Bâh, ma' andi' ana', can sampèyan ècoco sè binè', atèdung alaèn. Ma' ghânèka andi' ana', èngghi bâdâ jin mon lem-malem, ghi, mon bân-abân, mon lem-malem tadâ' jin buru èko aè. Anèka batin, ya, Pak. Sèngko' nga' nèka bhâi, Pak. Nèka, mon terro sakinah mawaddah warahmah kanto. Sè nomer 2, sakinah mawaddah warahmah nèka, napa? Al-ihsan fil mabit. Pamapan mon nyarèna. Coba pas kamantan baru, kamantan anyar, kamantan laju, coba marèn, Pak. Dâremma, al-ihsan fil mabit, nèka Siti Fatimah èdhâbuwi bân Kanjeng Nabi, "Ma, Fatimah, yâ, bâ'en jhâ' tèdung mon ta' ollèya macem empa' rèya." Amallaghi pas. Nomer sèttong, Ma, bâ'en ta' ollè tèdung mon ta' marè ngatammaghi Al-Qur'an. Napa? Soro maca sorat Ikhlas tello kalè. Nèka. Qul huwallahu ahad ghi tello. Dhiyâ bân ghâdhâ' mon tèdung, Ma. Nomer 2, bâ'en ta' ollè tèdung mon ta' ollè syafa'atta anbiya wal mursalin. Èpakon maos, "Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa jami'il anbiya wal mursalin." Maos, nèka. Nomer 3, bâ'en ta' ollè tèdung mon ta' ollè ridhâna muslimin muslimat. Dhâddhi napa? Maos, "Allahummaghfir lil muslimin wal muslimat." Nomer 4, bâ'en ta' ollè tèdung, Fatimah, mon bâ'en ta' hajji bân umrah. Kenapa, Ba? Pakon maos, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar." Nèka bânnya', nèka hajji. Mon dâ' iyâ bân la tèdung. Nah. Mon terro andi' asan ana' saleh, mator santrè pas marè nèka ka kiyaèna. "Kadhi napa, Kiyaè? Abdhina terro andi'â pottra sè saleh kènto." "Oh, iyâ, dâ' iyâ, yâ. Bâ'en maca du'a bilâ ra'-para' akemmè rowa." Ra'-para' akemmè maca du'a, kadhi napa? "Alhamdulillahilladzi khalaqa minal ma'i basyara faja'alahu nasaba wa sihra wa kana rabbuka qadira." Ra'-para' akemmè, bân baca rèya. Èngghi, Kiyaè, ko. Pon. Èparèksa bân Kiyaè Cabi. Dâ' remma, dâ' remma, Cong, maca, Cong. Ghi, Cong, ra'-para' mattowa, Cong, èbaca. Adhu, ta' kèbher, Kiyaè, ko. Yâ, ta' bisa, yâ, bân, yâ, bân, ta' kèbher, ko. Oh, dâ' iyâ, Cong, dâ' iyâ, Cong, yâ. Yâ, dâ' iyâ, rèya baca neng lowara. Neng lowara apolong, bân. Apa napa sè èbaca? "Allahumma jannibna syaitan, wa Allahumma jannibis syaitan, Allahumma jannibna syaitan, wa jannibis syaitan ma razaqtana." Baca salèkor, Cong. Mon rèya. Baca di lowarna atinjo rèya, Cong. Soro baca di lowarna atinjo, baca salèkor. Acabis ka kiyaèna. Dâ' remma, Cong, èbaca, Cong. Adhu, Abit ghâllu kèyaè ghâr matè polè. Adhu, ta' bisa, bânnè calon sè saleh panèka. Mon ta' majâ sakalè panèka. Lah nèka, dhâddhi pamapan al-ihsan fil mabit. Nomer tello', mon terro sakinah mawaddah warahmah, anèka al-ihsan fin nafaqati. Ya, nèka sè bâk-bârâ' sakonè' nèka. Pabaik suami nèka dâ' ka istri, ghi, anèka dhâ'ârânna. Mellè ta' lè-tolèyan, Pak. Ghi. Kaulâ entar mellè kapor dâ' ka Pak Hambali almarhum, ru, neng-enneng è Dâjâna Arjasa. "Pak, embiyan pon omor 100 taon, ma' ghi' sehat, biyan, Pak. Ma' sehat, Pak, jhâlân pon." Ma' tanya kaulâ, "Dâ' iyâ, Cong, èko. Dâ' remma, Pak, engko'?" "Ya iyâ. Engko' rè bân samènggu du kalè ngakan rèya kaldu ko' embi'. Nomer dua, arèya bilâ du kalè rè samènggu du kalè, engko' ngakan rèya tolang ghârdhungnga jhuko' sapè." Ya, nèka sè èkakan, biyan sanèka, samènggu ko' embi', ko' sapè, sanèka. Pada akhèrra jhuwâl pècan. Nèka, ya. Nah, nèka mon terro sehat rèng binè', al-ihsan fin nafaqah. Jhâ' lo-panglowan ka rèng binè', sè binè' akalèya akento', akalèya akento'. Boh, ma' kento' malolo buru apa bânnè kowa? Jhâ' kowe bherri'in sabrâng malolo bân bânnè kowa. Salan sè lakè' sabrâng sè bherri', Pak. Ah, bân jendut, ya kalèya akento', kento'an bâbâu mon rèng binè', jhâ' kacan, Bu. Ghânèka, dipamapan dhâ'ârân al-ihsan fin nafaqatinya, mana? Kanto. Nah, polana mangkèn ta' patè open ka rèng binè' ghi. Dâ' remma ta' patè open? Bâdâ orèng nèka, Pak. Sè binè', sè lakè' enga' Mike Tyson, ghuru. Pas negghu' panyemprotan, sapal rajâ. Nambi' nèka potè obâtta. Apa rè, can? Sè binè' ngèrèng bân ana'na enga' lèmpèng, ghuru, Pak. Dâ' la koros la ta' lar jhâlân ka sè lakè' rajâ, boh. Ma' ta' cocok, ya. Sè lakè' rajâ enga' Holyfield, ghuru. Pas negghu' panyemprotan, ghi. Panèka, pas sè binè' la ta' lar jhâlân bân ana' ibu, masa cocok, Pak? Mon enga' lèmpèng, rowa. Kan ta' cocok, atanya, Pak. Napa ngènè semprottaghi? Nyemprot napa? Nyemprot bhâko ghellâ'. Lè' kowa. Menya' ghânna napa sè semprottaghi? Susu nèka kowa. Bâ napa mon semprot susu? Mapan ka bhâko, tembel bhâko. Ya, èmanan ka bhâkona. "Bu, napa, Bu? Empèyan pernah bherri' susu bân kaka' nèka?" "Enten, kaulâ ta' bherri' sakalè. Susun bâgi bhâko." Lah, dâ' remma nèka? Iyâ, tolong bân sè koros, la. Anèka, ajâ' susun bâgi bhâko sampèyan. Ta' bâgiyân. Ghi nga' nèka jâ' bâgi bhâkona sè binè', ta' tong ngakanan sè ngènom susu sampèyan, Pak. Dhâddhi bhâkona patebel sè binè', patebel mala ta' patè cellep, ghuru. Nèka, ya. Lah, kanto al-ihsan fin nafaqah. Sè akhir pon. Semoga nèka ngaollèya pottra sè saleh bân salehah ghi. Kanto ghun pottra nèka saleh bân salehah. Pottra saleh nèka sè bhâkal ngontongaghi dâ' rèng seppo duwâ'. Nèka, orèng saleh nèka karaddhu ka Allah, karaddhu ka tatangghâ. Mapan amalla ka Allah, ibâdâna mapan ghi, nèka mapan dâ' ka napa, dâ' ka bhâlâ tatangghâ. Nèka pon saleh. Otamana tatangghâ nèka rèng seppo kaadâ'. Otamana kaadâ' rèng seppo. Coba ngoca' saleh mangkèn. Ngadhep ka Allah, abhâjâng Allahu Akbar, parabi kabbhi. Pamapan kabbhi. Nèka ngadhep ka Allah. Entar ka mattowa, boh. Mapan, ya, Pak. Empèyan ma' abhâjâng aos-kaos, Pak. Arapa, Jong? Ta' assa, Jong? Bânnè ta' assa, Pak, ngadhep ka Allah. Empèyan sè nyalèbâr ibu lambâ' ngahè nèka, sonjo, Jong. Karfil, sandalla, sarong BHS, ikowa. Kalambhi arèya Nizar, iko songko' Madinah, ikowa. Bah. Ngadhep ka Allah nèka. Iyâ, ngarèya ka kaos-kaos. Ka' mamolja Allah bân mattowana, Pak. Iyâ, iyâ, Jong, ikowa. Nèka, pendhânan kadhâng-kadhâng Allahu Akbar, è budi bâdâ ghâmbhâr Jokowi, Prabowo. Ollèna berri', bârâmma pamapan ngadhep ka nèka saleh. Nomer dua, ka rèng seppo, Pak. Nèka harus bagus, ghi. Kodhu mapan, dâ' ka rèng seppo leddan. Ghâmon pon mapan, pon saleh. Ta' kèra bâdâ orèng bângal abu-dhâbu ta' saè, pon. Ghân kanto, pon. Conto, ghi. Conto, pon mangkèn sobung napa kaulâ bâdâ pondhuk lambâ' bân kèyaè nè Faisal nèka, ghi. Neng pondhuk ta' pernah ngajhi mon la kampanye, Pak. Ta' pernah ngajhi, ghi, trek, berangkat mon kampanye P3. Mon mangkèn kan nyaman urusan fulus, Pak, mangkèn. Kan lus mon lambâ' bânnè makalowar fulus mon lambâ', Pak. Anèka. Tapè Kè Omar abu-dhâbu dâri salèn Kè Omar, dâri salèn Kè Omar. Bah, Ala mon rowa èko, Golkar. Ih, bân P3, Kè Omar. Abu-dhâbu, Kè Omar. Mon rowa kèyaè rowa èko. Èyalem, Pak. Nèka. Mon salè, mon ta' salè, ta' kèra èyalem. Bânnya' rèng èpèngkot kè bâr jambè, Pak. Nèka, lambâ' nèka. Kaè mon Kè Omar bâdâ bâlâ, mon rowa rèng Golkar ngoca', moso lambâ'. Mon rowa kèyaè, kowa. Pokok mon pon bâdâ almarhumain sadhâjâ Jawa Timur, bâdâ Kè Zaini, bâdâ Kè As'ad, bâdâ Kè kamma kabbhi, tapè bâdâ Kè Omar ta' bu-dhâbu sè laèn, pon. Mestè ngèrèng kabbhi. Nèka salèna Kè Omar, Pak. Mon carèta nèka lanjhâng, ghân kanto bhâi, no. Ta' bit-abit. Ghân kanto bhâi, semoga nèka dhâddhi secara kalajhân nèka dhâddhi tambâna èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin. Jhughân kamatan sè anyar dhâddhi sakinah mawaddah warahmah, jhudhu bâris fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Sanèka bhâi tor-mator, korang lebbina saporana sè rajâ. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.